Ikek su suyang ni kau thai ani thing boarding sabayau ha. Sako umsingo ang nungno saukho chariya khosni skang se ang nungno le snengyo. Akinung achaya khosni skang se ang nungno thar khepai mosi. Ang nungno jati jati ni thing o duari kheye hoi misi. Abuni khe ang saha. Arek jubagra isor naidi ang lebre khe kau sayau nai siya. Ang le chrai bajasko himbak su siyang ang no saha. Ang le chrai bajasko hinge nung ta sadi ma hinke jesu bro ni thing ang nung no hoike nung ma thangnai si akhe ang mat mano kauri abono nung masa granai si boisoni kautma chomai moding khe temai sarma bonda no follow share non kautma isoni thing zonom khatung